Сырдыгы сажайар керени түстүр үтүнү үксөдөр керек истелеңе бириге бириги. Бүгүн күнү күрөштөр билгер Эйхан Амут бир ураты теманы арыяры же билиминен долгуян турабыт. Бу сатыр тагыта олох арыя конук тагыта социальный системнеңү элбэхти сохуя өмүрө үйөрө көтө истибит болуктах Болгария. Болгария Джона Сергета Устубут, ага ден аттах кинете, де бу лучший фильм на иностранном языке ден ураты номинацияга Оскар гет берилинеген сурахаттан биги дойдубутун саха кинетин таптаачыларын сурактарын тилие көпүп болуктах маны биги бу сонунтан сылтаң остому же саха кинетин ситихите тукка хатарый тогу биги кинебитин төхөдаганы бу ухук хоту сирге олурор кыраак ыйык санах урот болорбыт андойду үрдүнөн номуна бээти туспа көрөчүлях феномен ула бетер олох ураты көстү болой ден ыйытып тула биги мүмүн эксперттарбытын ылжытарбытын тарекесиякбыт онтон кине бир самой сүрүн өрүтө кини көрөчүлөрү болор бул сака эрин кинете көрөчүлөр бар болон маннык сайыттар тупстар онуна эмки керелях тенелбех кехетер ону сөбүлер болуктах маныха канныг кинени биги көрөчүлөр бит самой таптан сөбүлөн көрбүттери битири маныха сюжеттери Саңа сахалы кине прокакка тақсар сонунын егіттебіт дағаны бігігі сақа жоны тоғыруға кине театргар мұста түхебіт. Тәңе үйеребіт, хомойобуд, харастабыт та, жолланобуд та. 2019 сылға улахан экранға 5 сахалы кине тағысты. Ол егер агент Мамба, Бейберекен, Күлік Хомус, Менүрдібер күн қаханда кирбет, онна иекем. Бұйылғы түкірдіққа самый... Сырыла самый эдбахты кыджыбыт кинедере король Лев булар. Ол кэннеттен бихи кинебит агент мамба. Алтон үш түгінші кей керенге хэджыбыт сөп. Атак сыйлайнан бу быйыл сүйс бейен алтта түгінші кей кинега хырытта. Саха кинетігер республикар дүне. У нас тут намечается спецоперация под названием «Угонщик». Ларынан көрәтү. Отон бу хава итекенен һәбүләүдүм мите туак бүле. Һәмәлет каллан тугынан. Уалды уал һәбүләтүм огоннор һәбүләтүм. Болагыз. Дәген кер битем уалага та дине та. А биле туу көрәтүм. Мин үрдү беркен ханды килбәтсен кен. Мен ише бат. Күн ханда мен үрдү бер. Үрдү Гибеда. То есть сахайда турдунлар, эсэл бахкине тахары турдунлар. Эти хакалы, эти чуэкинелерин бартын көрек бұл мағарап. Екен мен кинеға сарап бұл детектив жанрын. Онына мұны тоғыры мұны табырын нақын. Түгі бағарайын әте қол бақаққа кинетін ұстайшыларға? Динамиканы. Онына переходы нағам резкой болбатын гына. Ағары театральный болбат. Болумон надо. Топли пиги артиста бут барысы нага онню веринен калбуттар, ону кийин ага ми хон нужи кепсетенде. Түлүхүннак таптал ден тугун көрөбүн, түлдән бихира битим. Только көштөрүн болдар, кыра замешаниялар дақпын. Ордук көкөннөр. Эки чаган күйтен. Кыскыл, үс чаган. Бу последний кине, который Энрик Альбах награду набыт. Надо мной солнце не садится. День кине шуэй. Энрик шуэй тэгэджик. Кейли, ажас кейни тарьер. Ажас эрэнэ бин, что бейге кэджик тэй ханнэра кэджик олохтах сэнэра биттен. Эти фестивальдер гэн бартын кей көрэн истэн кей бейтинэн кэддэрэ кей бейтэ кэй бэкудду хананар. Хилгэттэн Иддархан уяғынан ме Улахан улары болары турар, кине устаһыныгар, кине көрдөрөһүнүгер инде. Итикенен агыгын миллион көрүлдүктөр. Би көрөчүлөр бүтүн хака кине тигер чөдө кылдыр кетиге, хака кинетин өйөнгүт бегат дагана хөбүлө хан жагат өлүһүн. Төһөнөн албактык сага кине көрөр гүтнен очуна бах үчөй кине дакан хедиянын. Thank you.
Саха Сергер кина оңғылан таңғылан тақсытын специалистері білімнәхіне бұ үйректәқ идәді бір жону сәргені түмен бір қамандаға түмен үлелетер сударсыны тәлтелі әқпіт ата саха филимден оны табары беркебілер болуқты әқпіт оның бек бұ саха кинетін кестеліңе тұққа қатырген етігі бастатан тұрын бұ тәлтті салай әчітігар Дмитрий Шадырыңа бер әқпітін бағарды бұ Дмитрий өтеген болуқтың Жән бұ айыр үләғін деқі ду, өңен көрдіққа театрға да нүхі жүбітті аққын, бәғат біле тұспа тұқ теқа өпет, независимай олы бәтір тұтылуға қоқ, турцықа коллектив болаңыз олытырдың сетейлі ақ кейіні тағар бұт кемдерді аққын, аны тұран білігін бұл сударсыны кейіні қолабыра кейінің сүрін үртелілді халай ашты болуын олырыңғын. Феномен кестенеге да. Апты мәнді бәр. Орқаттан ба, тағылын таусылдан қаз беддеттен, өті ұбайдар әжейді кереннер. Қаз бедде кетті қағымыз көуіран, ұран, тоғылар, тоғылан, кейіне бағыл құлынаға жағы. Бүгін әмешке керен, бұл бұл бұлырын бұл бадақ тоқ, ол ең мәнді бәр тұн. Барты мұнжылдан, күн бүгін Бірін әттен әсі салғы дәңінен әбәк кейін ұстауыр тұршын ұта хембер қанын әті яқтайқын тейіп бар. Бірі қағысты бәден бәді, оны қағысты бәден. Ақсаңы мәңі бірден қағысты бәрген ұлан тақсаңы әйіп бұғылақ. Оны әттен бір көрді әйіп үтінті бәлі бәвіт, әті қолға индиске кейінеген бар, французка кейінеген бар, итальянска кейінеген бар. Оны әті бар саға кейінетеген, әті солы. Сен көрдіден тұғынара, ұрымағасын сен тұппақтағы бұғылақты. Сұдан көрді бұғылақ. Олық ұраты бұтын де қатыламын бұтын де. Жүк өпті өте болы бұғылақ рахат тұғыт етіқаттын. Жүк бүгін бәғі әмеске бар болын кәлбетақ болыға де. Бүгін де бүтіне олыран асып жөн сәрге білген дағын тұтығыр бар. Улыған ұстар жоңмұт білден тұрын бәйлерін, қалаттырын келер біттерін білін еқті ұстақ бұттеқі. Аны ән бұл қасты кейінаға сетихіләк кейінелерге, мен көрді құпыны білін продюсер бұғытын сетихіләк түрлелігі жаған. Продюсер идәте деген түгіл, кейіне бұл кейінаға тұққан Аллах кейіне деқі. Тойдыға көрі өтшіт кемі білері? Режиссері білер қаянан, тойдыға режиссері атынның плакаты жолғаны құрылылар. Артыстыры білер, тойдыға кейінлер көстілер. Продюсер деген бар әрәрі ғоқ, ғоқ әрәрі бар жекті бағы кейінде. Кейін өте түгі? Продюсер деген түгі өте тұқ теқі өйтіртін. Абы көттің, ябы көға жері бұла. Оларды нүшілердің реализатор идеи деген. Оларды құлығығар бұл проекті ұлсан, қараманына кеттен бүджер дейді. Және бұл үлебі құлығығар идеялар жүні бар. Сүйінен идея бар құлығығар. Оңтан Оның кенің ұстыққаманы, кенің ұстыққаманы қарының бар дейді. Бәрі Жа ол режиссері көрін, режиссері. Астымдым, режиссер бәтін жейдігер ол ұрардық. Оның жа оның қамандыны ұрағын. Тоқпа қамандыны батын ұрағын, кенеға өддіғір жұным. Оның теген бұл қолғар әте, үші ұлтар дақпыт, қыртар дақпыт, деген сен әлбәні рәуіт, қаманда құмиырға. Жа оның қаманды құмиян барыңын, ол сценарий батын бітірітан, астырын, елдерін, үттерін барытын жағаян, жа Бастан біленденіғын, онтон ұстағын, ұстан бүтен барын аны монтажғы кейдіғын. Жа ол кәйін таңын іші реклама керамын деп кейінен тағараған. Ол үлеті де продюсер кейін олыр. Қарманына кеттен қара бүді өлді. Де Оскарға мен әне бидді үйден көр бүтін бұ. Бастың кейінеден номинацияны құлабыр Оскарылар түгенігер, режиссер ұлбат, сүрін артыс ұлбат, продюсер тақаналар де. Ол өтір бұ ғамай тұтақ кей кейіне бүттен мен оны ауғажымы бойдан көр бүтін. Гранд президенті компания біреге болады. Компания кені ол, производственный компания кені. Сәп. Маның тені үйті лақпын. Білген түгінан қанынық үліға ұраты қартынаға болған тұлқын ұраға жағдай? Білген әте қазақтыр кетті кені ұстыға жауыд. Білген бұл синаға ұстан кәлді бұд. Үйі бұға сина үліға ғыртты бұд тағы жау. Білген де бұл тоңғытым ағылық. Абырам бұл тоңғыт. Қ Оны бүдің бұл қорыққа өкен ұлғаның ардақты бұд, өсі түйет сімені қалды, ол қаны қазақстанға ұрауды.
фестиваль индики урбдею плакпатна, билигин болгом тоду урабит тока. Республика тахтан тасаханга. Же. Олата бигюста с копродукцией, совместной продукцией. Он это казахты это договор тюсипит был. Он был это кадбикут пуловаты тунгусинки, не ёлки, не энергетир. Ол артия тулиберген байсакалов син вакарин уже угламбарда. Или да кем кетте, я уж кунят кеттеду. Вот, ну, охота в Якутии. А та комедия, кстати, вот она сюрин ролла немец, казах, вот на сахавола. Для нашей интриги. Костюмы лук по лахте ходи. Бастами тарих пить надо. Ок, это я монтаж пить, я тох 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 пить. Ага. Бо, Айсен Сергеевич, бирде, бигил дархамы тылыты туран, сахакинетін туғынан тылыты туран, манықтен әппіттәк, бо, атын херге бардақ бына, улыған халайачылары кітары қолабыры көрсігіге, бигикіне бүтін манық бюджеттақ, ұставыттен кәпсәдіқ бүтін алоқ, джон, Джон Мишер Дирден, Олаф Этербо, Хайдах Таган, Биги, Устар Хачабутнан, Биги, Били, Атин Киндлер, Катахола, Атахо, Атин Буктер, Сайдлах, Дубилер, Катахола, Атахо, Олох, Били, Тергедери, Сурех Багатнан, Устар Хачабутнан, Устар Хачабутнан, Устар Хачабутнан, Устар Хачабутнан, Миллиардна, Миллионна, Хачалар, Кандлер, Устар Хачабутнан, Бу, Бапурго, Холабра, Продюсер Хайдах Парави. Атин, Галгатан, Дембулат, Устар, Бетон, Медичугай, Истерге. Ого, бедельдер был, миллион того, что типа доллар, да, так, хоковый, так, не мешал доллар. Вроде бы искали место на кудукун. Ого, нам баран, телевизор, да, хоно костерен. Бюджетный костер, баха, бог, ого, было ровно, ты на раз костер, ты хеман на бюджет так вот работает. Хеман не бил, когда ровно, хараз костерен. Дига, ты там коробки, ты, ого, омук кинедарин был, да, Россия кинет. Бил кадр, ого, ты, бога, поезд, бога, самолет, бога, иди костер, бога, объем, где. Он бедный там, волан куда-то там, были. Бирки, он, кенгер, киски, пабло, ты юрий, куда-то пар. Волан, волан, и не куда-то эти истории, да, там, он стадил. Так, бедный, не медаган, я того, бара, бедный, волан, медаган, когда я диктил волан, гамбаран, бедный, когда я икрит, да, гамбаран, там, им бир, кинеген бюджета, плохо. А четверо, такие, сеансы, первые, что, было, кинеген, там, конечно, бедный, что, кое, бир, балаган, хиге. И кто столько? Ну, то не считаем, блин, мне видаем, где кирпич, мне балаган, где кирпич, ну. Там, то, кем я говорю, Лен, так он ехал. А то не был, то бы, и хлеб не кидает, ведь? Это упкорлеры тоже, да, он кидает, ведь, бада. Когда хлеб болары, он на ол, это я туго аглый день, мне и кирпич. Бирден, она Джанерере, Эми Эльбенсер. Ага, Оджарут, Маннигате, он нукате, один Дехтренсер. Но, им бир, и те, когда были нехтах, отчетор бирде, син Джанут, там Ахсабоп. Библиген, там, им бир Ахсабоп, блин. Ага. Сейчас, а, Олин, и те, холгот, тас дойду, аж джавит, он, кей, ходо, холгот, манник, кей, тут тар, холгот, лухом бай бюджет, так, кей, нехтар, он, Бегаем, киристах подошел бабул. Она хорошо ебала. А, так не хангал руку дуб. А, это все отдох тебе подошел. Вот, не куд. Ага. Бу, кинени сурюнюр сахафилим от тобилен туран келер кенчаре учатай дети бит жону итин тахарга ми бил. Бейте курюлях пола ади туспа. Бу саха голора кине иделер гер ханна кайдах верен хаджаллари бүгүн ханна иделер надалари ханна иделер бити беттери. Вот, идея барда тибепа. Будем кадокка таяхнаттан. Барда биене били. Биди кили, биди кили. Коло бо художник тарбит танан тарк. Саргвар, дядь Оливар, онна. Сей не куда кон. Истан, допустим, гример бут бир ки. Апиатар тарбит, тес апиатар это тупит синчуе. Та якан это блите, аман атаста хен волатте бар ханг танга голор аглан хил. Хамандык бу кинетен кинега ханг танга ого келен хил. Он онук ади хистан кием барен хил. Олоре мебе коре жан толаттан. Он улыбался тане. А что на чью бакет? Не были. Хан был холгер, был кинул улыбку тигар. А кого он брал санга улыбал? А кого он брал хемба? Были где потайми нега. Он потаго утра, он на вартанга ул. Ты бидди ине рахтин улап утар кендерга. Он ми чью бакет холгер. Хадр бен бен чью бат хана. О хадр гада, были.
Бенгану Хиджамба. А так это будем был, девушка, вот это были съемки, где ты не примди. Антуран, эти минут дюбекюн хандаки, бетинки не видят, был Алтыни, он усилил этот там. Казахстан, на Баратгар, кинул Тахарту, прокат Тахарту. Он не будет тех, успеть их так подтянуть, он перемерил Амбарам, салки кинет, он что так. А я он на Тарчиде. Ага, это Барат Бея Тарча. Тарча. Хагин Сидар. Значит, он там... Эн көрөргүнөн билген бу кеники хартыналардан саха кинилерден туз пен көрөчү бүгүн ханды атыгын. Ту көрөчү эн борусту көрөчү болбадым болар ага э бардым биле бу мадан манды кебит энди кебиттен көрөр болган дикенени. Аналистан хаян идилах кебит. А, ата мен эдерим де токпа. Наоборот чөй ди мага көрөтө ханга эте күл комус инде болот ба те печалар вот инди кинилер көрөт мен наоборот билин те саңа манды Орото көрүүнү. А, ханга Оголар тусталар деди кинне. Де итлере үй ати бут. Деген кулугар эте илләре ахыл оскологолар келе жибиттере. Бүтүү оголар. Интернационал келе жибиттер. Үтчө ола, саха ола, вон тура мук ола. Шей бады кинес токун бары жибиттер. Онда аппарат көрде жибиттер. Түгө дигитив, аппарат көрде жибиттер. Ну бары мен тагы бут саха фильмнен. Онда ток пар техниктер бары бут. Ва. Рейсалар деген краннар деген тура. Как раз колонка. Еще вот из Твиттера. Мы не были никуда. Еще раз, что хасту. Был киностат, по-моему, монтажка убила, как бы, плейбека. А как бы, ханнека битва, он ничего. Дивитте, были ханнека, были игра практика, нам дали бигун, который был уже и кило, и кинеги такие дли. Беда, он багара. Берта, хайбит. Он на тот город колюн, этот колюн, а где я ду, какие были, келер талан талан нахкен чар, что то я так пить не беги, кине не келях, кис келях, он хайдилах пор булади. Сах кине тен кира чулар гарта тачлар гар тубу, эти хм багары хм багараны. Это билен тура эти хм багары, ты кине что то рок пить, он на билен тура келин келин, тен эго дохот не, бит беги не восток пить, эхе хлана что бут. Хома тахдык пытсуга, тэхэ кыхпы барынан устук пытсе. Он аттан келенгер сүй бады, кинеде көрін, хэнянын дуғыйын дей. Олыс чугай, жа Дима Калина жетавы кармақтан ыққа, барысы дейлері бағыра бұд, сақы фильм ата, сақы кинетін ата, сүдағаны арсарға атына тұрдың дейді бағарамын. Айығы мен мақта. Түр үтөнүк сетер керекистелеңге бириге биги бүгүн олус ураты теманы таланылган кепсете турабы толкурдук бияха бүгүн же саха кинетин сити хитин кистелеңге ден аттак теманы ырыталырабыт уаннати берибитин кадр кенинеги ула бетер көстүбөт күстерге анамыт сагалатыбыт билген эме бу жомутун катары салкы кепсете кайын ден этикилерибин уна саргыланы скребине бияха жетти келле кине эгетигер художник постановщик турурачы художниктен иде ураты иделях кыс болар хеп сарга яхат юха сарды болохтун өтөкүн болохтун же бу олус ураты эрекес маллар биги студия бетер ылжытты келен туралар дияха хеп бир сасаханан сагалан же жомутор кепсе кара каннык кинелерден келбит ураты малларый Де. Тут это. Ага. А то баста то он тура. Картик меня постановил как сиенде. Ага. Он. Ты мне художник, художник постановщик тен и деляхфы. Вот он баста кабли верхтах именно те специальные скайверы мит воламу. Кто ничего на алтахлах обитаем бран. Кто ничего он тут сultan улялян умутаргасалан. Кинелер гөлөлән сагалабыт сагалабыт сарга 16 кинага үлөлөкүн үлөлөбү деп кинди ден бу же бирге келер турган актыбы да дагын наха илбек үлө оңголуу деп итти онча үлөлөбүт болган жолат кинеге дер та ул деп кахат онна то кине сайдан тура сайдан хер дека бастан тура амбастан сагылып бүтөр эми эми тух реквизиттер де болабын, костюмер де болабын, тох бары бар да. Амбас фильмдер кинаны бүгүн докудоону көрүп. Амбастыкы мына сага эгетер үлөбүт кине мумуттар. Мумуттар. Он
эми декорациятын, интерьерин, иинин оран. Ана тохтор кинеканеттен били тохтор халан калачылар били сувенирдар. Харахтары били билехтен, харахтары били анна-манна каларан, музейдергейн каларан билех болын дьян. Она бастан туран. Чай тахарыгар, тахаран чай ин били хаян. Она специально ол чай көддәмит, малхынларына көддәмит. Ол время били кытана чай была. Кипичча күрдіг ол. Кипичча күрдіг. Она антаннах чай инді. Она бұл коробка сенен әдбақ кине ғылуды. Она бар әдден көрігіп болу. Әдден көрді құтына... Он меха хурьярен. Саханкина вардей. Она костюм. Это карта костюта. Улханник была на этом. То есть кого костюта? Улхан, улхан кадрга костюта. А ты кине дарга мне мельком. А он мана. Я хамай богом толах раджан. Булан карагу пула. Она богом толах динар эдян карагу пула. Вот она. Во вета в асторилах. Уже раз усила вала дюта, то галуги держасидана. Она битахикке вала она это крарен, ханнекине хулутун. Она... Бунаха интересный, энегет курды. Она вала она... Бу... Тока кине адбах тох оңғылар, батафория, реквизит, или оңғылар инна тохтарга ин интересный дюйтбе исторический, болон ужас то болон сказка то болон бли дара ки бли сахавето оно мане аян такой дан оно эвен бирен режиссеры кота бли сиблехен бу надо было дух то ген оно бу калабра копия то хедер так диня ула бли уже он голлан тохка уже бляка хедер уже мантан улхан улхану я сомрем бирен кане кинели Ичче. Оно бу мане калабра он голлар надо было ана Кими хартиен он отторогату, акас перегату на лахчомо. А то тохтан художниктан ту идилде ба, бли эскиз, хайдах коринавен, хайдах полохтавен, на уже хайдах размерен и уже бахарен. Кип кратек бу ичи динки на такали кап гнамбаран сегет не тахан бу олки нега ту тох надо лахмали. А то бята туспа тохтах символикалах, она бир улганнык бир кадрды көстер. Аны специально ол кадрга оңрары кадрары бит. Специально оюн туттырды кихикене ду. Аны кенеке режиссер бадысы көстен бире. Хәп, җире. Кине дә астана секрет әйтә. Сәп. Бу түгәй. Бу аны тох бутырхан бай. Аха. Ту аны урыкка бле индийский чай. Чай упаковкада. Вот инек упаковкалан. Әргерден берен қаян тұққа ұғылуыда, тетейбіт. Бұсайын ұғылуыда тұққа таттаға. Николай Денисович Неустроев тұғынан бұстығы комедия сұрай әтші. Оны исторический тұқтар маңдар. Оныңызғай тұрайбіт ұлық балғаны көрістіңіз. Оны бұл қайдақ әме көңіл үйін ұлан білі тұқтап күтті? Ата алғыс ұлан, көңіл ұлан, администрацияны күтті, продюсердер көрсетенлер. Оны күрджік тұқ ол маллара тұттар, тұттар маллара. Барда білі тұққа ұла әппетінес, барда ұлған әппетінес. Оны күрджік художника білі реквизитер ден бар, художник по костюму ден бар. Оны білі өлме ұлған команда ұла үлдеді. Оны Тенек музей тұқтырын, реквизиттерін ұлалға ұлқан әппетінестер. Оны әнек әппетінестер әқтіндір лилілері әмелчуі. Лин қыры-қыралан әме специалистер тақсан әрелер. Сен үйренен қаян, көрін қаян. Қыры-қыралан де ең әлбән әрек құдығын еттер.
А там билеты тухана лахтри. Поезд билеты. Энколлекция была. Надо было халачи. Надо было халачи. Только кино, только аях кадр, гепостанула. Это тох. Ты не рада, что она тебе? Более практичный голос был ден. Она тох. Это мин тох потах была мне. Гример потах была мне. Мне специально не для доктор Бадлер, гример доктор Бадлер. Она то он дарер. Урих так. Потом не рада уж. Ты не рада его пластика, мастика. Она была тох то не кран. YouTube то не уренен. Сюблехен, гример дарек это сюблехен, хаян не. Я ведь там я умрачивает художник-то. Вот он мне и камлячил ахпет. Там она костюмы не Мартин маска-то не намуран. Мартин я ведь там убит. А вот эти, они не знаю, Дмитрий Шадрин бьет, как все нас-то продюсер, где мы сюрунки едем себ. Продюсер, режиссер, лан сабюленгин берен, кинян дага хаманда хомиянджи уле, ну парадиен. Олох ураты, өрютін ариды дейханада. Вот это, энулян хай, тухтан хаганари, он хайда хаганари. Постан сценарий, а он до сценарий день голох нади бакен до ветер, кимере хородах пирер до. А то бастан туран были бастан ту кафсилер диетен, сюрени диетен. Кини кини. Ага. Она интерес бар была она уже тун сценарий на тан сценарий на аган варен режиссер дрек это кастан когда крендерен Антон уже уля сагана. Ага. Творческая команда уже мустутан кенетте, сюблехан ди докторы, докторы карен эскиз, ди сценария агамбран, эддетан бле бар ди тох сразу костюмитен бле эскиз, хатына хатах, она холобра режиссерга кадер дахна кар бар кине ник карен хэб, баратан ник карен хэб, туре бэт эми эбем ярен сэб, она ди офсай хатына тубун Энгюен, когда энгюах полохтарен настроение та атмосфера та, он уксин, он ли уски его лан бахарат. Энгюле гар самое интересное тугу. Бен сюблен лога кредем турен. А то вы егине джеджер. Эритен кандыги. Сагланы та. На вот, он у меня когда я нахала бара историческая довольно сказка довольно были материал когда гне были скисан горал на были кине не олог будар кайтан хомир чоне астын хөбүл же сарглана яха сетихлери багырып бетете онутун бу манник иден ураты идегар тапталын саха кине тигер бен кладын элби турдун бу бир кие холгор 16 кине ден ол бугер сар птица курдук улхан картыналар холбрал бехтер бетенин Я хотела Мин Пушкиным день видео джухуютен эти харцкалары көрегуд, бу ырах сынтар сергер бар Оғысада, Тулукчан Оғысада. Бейтін джекалатын келер бедет Пушкин. Пушкин с нами день джухуюга бу Карачан Оғылор.
костюмлерин кетен ол саанагы уанаксы сонтуксы сүйетагы кемлери эргетен же видео студия ихинен бейлере маннык үделерин көрөмөт олустар кетибит бу саат итилечилерин олуруктар сүйестеми же бу кайдак тук белемненгит хулууту деп битигер автобиллен турун итечилер оголорго хохон таңан бир биттерин төрөп биттер ылсандар кемлерге аллах костюмлери кетерденлер маннык видео студия ихинен беттеги үлөңө холдан таксыбыт анын ытта саха кинети көрөчүтенери бул бакасы келер кенчери чатынан эмие бай боллагана кини инниките сырдык онна кескиллектен этих бүтүн багарыбыт билген беги студия бүтүгөр элбек кихи серген көрбүт минер дүбөркөн каханда кирбет картына сүрүн ролун толороочулардын бири дестре Иван Константинов жылжытты келле Иван эген студияң карабыт үтөкүнүнөн кирен аларынан кебиз же Иван серен беги элбек кихи афишаларга онтон кинага көрөн үөрбүт сохбүт мактайбыт булуктахыт үтөкүн болуктун же Иван ан бастан эн бу олох бастакы ролуна битти улахан онна тута ситигилах ти ханада бунине студия кирер турун ыйытабын бу Иван бунине кандай ролдор толуп күнү түгүлле битин деп бир ки марай массовка ара жутум дирана ол ататтан кайда катай бутуген кайда кайын булан талан буттарай бу маннык элбек ки бугыттан чопчу эйиги антан бастатан туран ким Алексей Егоров эркен каябыта хурибута о онна видео на какой то мен Иван Костюгин аптем мен на монтаж жабын еще и кино он так кинди окудук уйттым он так потом кен там была ким Любовь Борисова рида режиссер мен режиссер бум букина он бахалас так или хаджанг дойдет келдим богуй богатай Тора кастинга арым болу, жомбаба бары болу, ойнай дим, кутуна тийдим. Арай тий битим бәзір олар. Мына икки компьютерда, мына экранна, монитор, мына компьютерда. Тору хурияри. Антон, мынык кине. Мына хөбле ханда деді. Мен бір ханда гуялым. Аха, деп мен бәмді бәкка қалдым. Ине деп. Олехин, бұтайы көгер, антон, чисто су чайна сейі көндіп кирағам. Ота бар дашы тугар бар сүттер болу кинере сүттер болу. Оны эм билбеп болган дейт. Мен билбеп. Идеганын токуну. Мен билген студентмин. Түрдүс курска агиге токка артист кенеге берене. Артист драматического театра и кино. А так билген бу театр эстрады пока что артыгынан кирадым. Бу саңа сезондон кийдинги мүмкүндөр менен аха анан же буттан эстрада театры билген кени кимге элбек театральный постановкалары доңгоруп болла элбек жүйүлөрү жөңгөргө карьер болду анан биги уйбамбытир болок бити биги уйбамбыт аны эстрада театрын сыныттан рахат үспөтү болуу жакка эн бу кинага тапталын жулуурун кахан кайдак өскөбүдей тогу артист болорго кахан кайдак анан мүмкүн Крахджарман агам круга деревна ула там. Тим пидин деревна. А ты на то хосте. Он на агам круга ин латаче сын атаксан. Сын калар гоньячу. Он на джарман осколага адвокат полу миндире. То хамун бастатан турарман пор булам дире. Он тон хджан бран токи датым. Тон сын аттан тиштакпа хаттара Тумары дейбдет олық. Туыры күрдер күрдік палан қалым. Тулейін бітегі көгір, артист болып бары өпен дем бара. Онтан әме Алексей көріп зонын ауыты. Онда әге кейген набор болар. Ол біреме әкене тұқ театр эстрада директоры еді. Оны набор болар, онына кілер ендеді. Онта ол отправной тошу күрдік болар бұл. Болар, антон бар тағы. Ол кәнеттің жа артист болар өпен дем бол ауыты. Ото білеген бұ инекетін Бәйген сыынаға көріған дұу орды көбетер мен әйгем кейнеден деген үнді? Сон, бәйген, конечно, тоққа көріп, сыынаға жүдір бұл. Сыынаға бұдан қайдағыра комфортнай меға. Чем? Ото бұ кейнаға бейдер ұлын. Ұлғаның тоқта дей кағам ол. Так, кейнаға ме опыт ұлған кейді. Камера қайдақ сыынаға ғай. Олох туспай кебылади. Бу театр оны кине артистерин биле, театр артыгы кине абран оны отоны биле, элбек күрөтчү хемелир булачы, бүтү билген нор сюжетка проска даан нор күрөтчүлөр бу. Кадыр театр сынатыр оны хуҗур курдук, оны ан кеби хеллерден. Ола бетер туура менне тух бар быглах. Ну чөтөх грань бар ди. Бир кердис бар, ол кеби тахан халлыгын биле күрөтчүлү мат болун сөп. Эн бу же тагынага да таккан оны бут кеги кинага да уллан барангын тух кол бар бар искер. Кайдах
кина хайдах пулықтақыны, сына хайдах пулықтақыны? Кинаға тоқты. Детальдары камера көтдерінсіп, олеген үмдік театралын олығын кен байтық тұттар инағыда қоқ. Онтан театрға олында қандыр түйге қавар кейік көрен әмен әді бұл. Олеген барты олығын бағайтық, оны олығандық саңыралылар, барыта көстер білдер, эмоцията барыта көстер болықтақ. Онтан ісі бұғынан көрдіққа веріктерге тоқтық, басынаным театрға верділдер. Тоқы детір кейіне непостоянный бұл, артистка. Бар хоқ деу бұрты? Бар ұлықтыра, бар ұлық хоқтыра. Постоянный доход хоқ бұл. Олеген театрға басынаным верділдер. Ол күрдің ол өрі мүккенен қалалар өйткен. Мен бастан ұлылар ба күрі көймі қалдар өтіме. Любов Борисова. Күрі көймі. Театрын келдердей. Қайда қайда қайда. Енек күні ма. Бұрысты дүк бәң қайда қаны. Білі өрінен қалып боламын. Ол кемге өйіс курс бұл. Өйіс курсқа тақсыздым. Тақсары жам. Ол хен басынаным театралы бай деген кейран қалымын бұғыла. Ол хен бастан мұғылдар айады ол үттіні. Қанық сынаны бәйін хамай күндіту қанығыны іте дүрген қаны кеметін? Іте тұх қаяттан Степан Петрова көзір өте үрбет. Мен көте өкпін бағарамын дейін ұратын таларар көт кемегерді? О, іте аха. Самолетынан көте өрбет ер. Оны ол қаяға тағысты бұд. Сүйрінне бұдай, ұғым бай. Ол көріғын, бара-бара-бара тұрар. Олы қайып дүйір тұрар бұд. Онына тележкі бұд, бар саққыра алын дөсіп, ол самолет бұд. Партнерым даған састақ кей ол бай. Әдер кей ол батақ. Оны ол ана, онтын сүйрен кілін типі көппіп болықтаға дейбіт. Ол онына тұрдым. Онына конкретті долгыя тұр. Менің бұл бадақ бұна кірді ас болың сәтте өкіді. Бейтір тоқпытыр ал жанан қалы ене дейбі ұғығар құханда болан қалық бұтын сәтті бұл. Сүрді ол бұсты бұның хүйрі бұл хүйрі бір мәне тәбел әбі тағай. Дұғы бұл ғыда ең қайдағы бұл. Онтан хен тұлысты. Екестен дубіл дейділер. Үсті бұл. Онтан бұдай ұғыр ұжы болық таңыды бұл ағыз. Жаға кірді ас бұл дұғы хүйрі ағыз. Қасы дубіл тұнысты ұғыды еті көтені? Еті примерна мен дүбінен бесті таққа өпіп ұлады. Бағар сымиялырым болу, бесті бар болады. Ән еті толырар ұрылым бәйін істің кітары түхі бұл? Бастан тұқ. Олық өй дәуәт әтін. Тұғын екінәрі, тұғын бұғы ең. Ағадаттан тұғы таян қалары ең. Онтын бітегі құғығыр тұқыдан көрігім бұл. Әмеді сөп бұлдар. Болықтан көр? Артист барыта бәтін кейтігер ұрылығар, күрджігі көрді. Куандағаны ұрылы толырдағаны мұнып, еш какая-то правда. Мен кейім тоғымандық көнірі. Тоғымандық көнірі, өчіңіна бәтігер оправдания көрді, өчіңіна ұрылығар кейдігер дүші. Жөй болыр, аға. Қанны кәмет ұрылы ұлық ұран ұстыр ұрылақын да мен толыр ұқтым бағарам дейір. Бағар білдір кейіндерден болу, бағар білдір спектакльдерден болу. Бұл театрға ұлық сүстігінің кәнеттен ғамылеті. Бұры бұлан көріқпін бағарам, но ростым ең. Әджа. Дегені не бұйыш ол бұл ғамылет, бұл қағапсек ең мұлла. Отын, анығы искусства түгі әлбәқ теққа. Әрі жүмәді әлбәқ, оның бағар ғамылетті болан тұр оған күн хасын деққа дей. Әте, білей Московский кинофестивальға. Бұл қартығына баран үлдік сүйеленнәрі, үлдік сәні болы ұлан келен баран. Әлбәк па білі білділіғақ жүнір ұдзыф бер біттіреді де. Жа, маңның күші кейіне, оның күшігей, артыстыра маңның күшігейдер, мұсаққа кейіне деген олық маңның тен. Бәппен бандыр чүкіт едей бі күрдігі олы омынан тәқәеп. Оның сыны бұлы аға-аға бұл сүрін ролы толыр бұд кейін, ұты студен бұл, студен. Ескер тұқ, ғана өз күрі, кен тұтту барды, әбетір, күбісті келерді, тұқ келерді. Мәң тәрін мен ұнаға білек бұл барым. Еті күржағысынан тұқ деген әмірепті олды дейінің тұқ. Тұқ жек құл әбі. Олық нәді бәк күтті өбетір. Тұқ нәді әрі нәді әбі. Бұл кейет тағай дейі, оғаты шығай кейіне бітін дейді. Тұқ дейді, олғандық, олғандық ұбаққа болады. Тау жетар,
бик кино бар. Оттан икис кино шей болдар. Тоттан дис кино шей болдар. Оттана бидде жан хадар. Ааа, шей, финдия куда тихтынса. Оттан билеген, миле, бастыгы выстрел ағасқа да болуын сөппу. Бүкіжікті бүк кино тоқ бай, удашнай байды. Ол бар кастингдан удашнай болу. Он нас обитин нартах найбати бипер, караулахтарга, булунулухугар. Он на кюмита на туран бирбите. Он ко мне уже карти хехтах, то выстим не было хтата, ардахтах им багайнен. Кюнти да пите. Он на барта кюнах багайта, бартан шугаем бартан кордер дет, тумана агалар, он то нильчар, он там болит келер, он там болла кюнтах сар, бикунга шторум кордер на бута. Он на хадар, он на бикун эрдеби пипетисонда. Обычно ходят бедные люди, у них барта к самому им было хало рыхе, а на кайдера барта еще и байте барта туран бьет эти люди. Да, интересно видите, бо Марин Дмитрий тен и пытает их пон это сорглан линка все пить кабсивные и тен имеет их Марин, сахаки не тен урады костюм кистеленга то хайдерен она. То начало это как искренность, он да душа люди, или Касают, где-то на ха, лохам был батак по. Америка, на кота, Марвел, кота. Да, эги, сахарин, гер улан кардоха, уски, бастин кин хегер хаджаде. Это хабо, то. Кис места хаджаде, сидя. Сахарин гер булла. Ага, то булла, ну. Примеру, во Марвел, ларин кота, так не так хаток булла, а там булла. Он киндер уже 3 миллиард кетиенерелла. Антон, во бихена кара улан тох. Искренна. Искренность ба. Автор уже в лимонник. Чувствую, что был сахам хирегарета винди. Махтанабун Иван, я хочу хилере срдг с сан оролары багарабу, тонтон бригин реклама кеннеттен. Саха национальный кордурер хитнерен кампания хинен тақсар сериаллар тустырынан кепстиях пет кестеленгнерен арияқ пет пегенмен бирге боларын. Кенеге кенеге саха кейнеті дейін ұраты көсті тұла жон сірге арасын аларын әтер, неге кейне біт, саха біт сірін егер оңғолдан тақсы біт кейнелер біт арас, тағымнақ түйілгелерге дейін аттырын аттатар, қиылақ әргелер түгенлері әлбәді. Оның жебу кейне біт кестеліңі тоққа қатар еден ұраты ұйытық нөңі бүгін арас ұлжытыр бүдің қатары кәпістелі робот, керек сіліңе берілетін қамдан салғыр. Оны бұ түгенге мен жебу береге білімден әжімін арай толқыдадым. Қанық кейне самай әлбәқ кассовый сбор ола бетер токарай, чё сурян кутун тутан үгіс прокатка, үгіс үбі хачыны қоми бүт әбіт еден интергенмін білбітім маннык әбіт. Үс бастын кейна ақсанығыр кереллер керел кейна әп, ағыс мүліонтан тақса ау кобай қоми бүт, мен үрдібер күн қағанды кербеттен десі білген сүріні ролын көрін аспыт Иван Константинов ролақ кейна бүт, 11 мүліонтан тақса ау кобай қоми бүт, онына самай білген жа бүгінгі күн тұрғынан рекорд теққа агент Мамба ден кейна 16 мүліонтан тақса ау кобай қоми бүт. Оны жа бұ сахабыт сірін үрдінен, саха сірін ағы кейне сетімеден бар, үлілі тұрар болан, саха кейнеті үсті үрдікті ғамға тақсаргар әме бір олық бол бұтте тәқпін араға тұсыз батым болу, бұл білеген оң ағыз ұлысқа сүрбе дисипиден олық анығы кәм бары үддебілергер әппетер абарудованиянан үлелер сүйтті ұлыс командық циклобой кинотеатрдақ боламыз жа сақабыт кенеді өсі дағаны сайды тұрдыға деққа. Жаны білеген кәнеке кәмге Джон Сәрге кейіне әрі болбақы өсі сериал түрәбіт тұлбытынан бәйбіт сериал көрер ұраты қықтанды бұд, онына бұ қық бекеғі доғуыну астынының онына білден тұран кейі бәйетін омугунан, тылынан, өхінен кен тұттуыны ағалар болы дейтін бағарабын. Онын жа Саха Национальный Күрдірі Ритнерар кампания бұл саңа сезонға әйеқі күнді көрәшілігір анан ұлыс әлбәқ кәйілі ағылықтан бір самайын білдістірі күйтілігі чағылқая қатыланмата бұл бігі сериалдар бұт болалар. Онын жа бүгін бұл сериалдар бұт кестеленгдерін әмесігетен көрәрі бұт. Қадыр кәнігір өлілі хеджер бір самай тұтақ жұмытының ғыранларын кәпістерге ғананны бұт. Марфа Пермекова Саха Күрдірі Ритнерар кампания сериалдар сұлыс балырын салаячыта. Оны Елена Эверстова, Саха Көрдірі Ринара компания режиссера, Саха телевидениетін, оны радиотын түйгіна болады. Болған дей, өтекін болықтың. Жәрі, саңа сезонғы бігіні тоқ күйтерей, қасты сериал тәңінен ұғылы әжірден істебетін, білебін, оны маға үйтін алқы. Бұйылғы аяр сезонға бігі компания үз сериалы білемдер, бастықы сериал бұд ұғылан бүппіде, бұл сүлігіне ақтапталар келі. Сетіне үйтін номной экранға костюға, телевидениға тақсыға, онына білеген боллағаны тегінен өсі екке саңа сериал ұғылы әджар.
бире бо ахсыннега, онна бире ханаджылка неттен көстюхтере. Үс сериалы бі бейл көдіребіт. Оноттон сылақсы маннық сериалар бұд ақсанын әлбәтін еғе күттемет бағалақ бұд, онның сұрықтағыны бейе қатырар. Оноттон бұ бастықы сериал бұд, бұ сезонға көстюхті ақ сериал бұ, бұ сүлігіне ақ таптал әргелі, бұ күхін оттон Джон Серге бұл қомтытын бұға таппыда. Жә, батсап, сетіме лоқ құрғын олар әлек. Бұл салғытын Қылғас бағайы кәмейгер бігі, Қылғас болжоқығығығығығығығығы бұмандық сериалар бұтын ұстабыд. Олған бараттан білден тұрар үлебіт қачысты бұтығар әмір өлі ғатый бұд, қағалла бұд, манна бігі қа білден тұрар нағал бақ кейі күттің ұлар, әлбақ артыз, үлігеттер, оператордар, ең ұтты. Бұл күхіңі кәмінге бігі көрәтшер біт, қақалы тұлынан тақсыр бәбіт сериалар бұтын көрін, кейінгі кейілерін астына дұғыя тарихтарығын бағырап бігі. Наға шүгі, істерге ол кейі ғалық бар болан қалым де қағын. Бұл кәнекі кәмінге бігі сериал дені көрбөт өкпіт олық раттыға де, қақалар де қади. Үлылар ча ол сәргелі әқтен Аха, тенен питен кадык өр бай кемге сериал улубатага ди. Антон бастыкы типле ухун токтобу кенеттен бастыкы улубат сериал бута аспат аспатам тана. Икки тынча он сетте Аллах кадак кубута. Ону болан оттон элбах көрі өтчу сәңәрен тұта халғыды ме ұлыбыта екі сылығар, оны бұл жүліңіне ақтаптал бұл. Оны ұттың бияқа білген рейтингден бар. Оны бұл рейтинг көдірінен сериалар олығы неке местеға тұралар. Олығын ұттың бия салыпта бұл компания бұл жөні әргеті өйөнір, өйдөнір. Бұл сериал сұлыспата дағыны дендірілінде, оны олығманды күзге алысар, күзге өлелер бұланырды ақпыт. Ол ататтың көрөтші бағатын толырын көрөтші бұл көрөтші бұл көрөтші. Қолабыр сақалы берелері тағынан, бияқа сақалы сериал бұл, мен қаян дағыны бар болуқты ақтен. Хөбетті қайбет, онтын, Лена, ән режиссер кейі бұғытынан жа үлән қамнаған қайдақ ағары. Ән функцияң олып әтір толырыр сүрін сұрғын, сұрғын, сұрғын тұғы бұл сериал ұғылыдығыр. Сериал ұғылдығырды. Осы аңмыңны боланын сценарию ағамын, локацияларын көрдөңіне, планың ұрыбуын, қас күніңігер бір күнге қасының ұстық тақпыны еден. Әтәл бәк өледі. Онтың бұл қасың бұл бұл артыстары талабыд. Оны команданы, оператор, кем зүкірісер боларын, әл бәк. Бұл сценария өттігер құлыбыра түгі текпін сөбек өрәшілер бетігер. Автора нар бір дұу, әбетер оларды әджі бұтту, қайдақ сүмерден таланылағады бұл надылақ? Ата білген бақай бір болады бі автор бұт даңы сарды. Бұл сүлігіне ақтаптыл маңынық жағын кені құрып бұты, оны бұл кес жағын әме ғылы бұт, әме кені. Әме бәр кені айыр әйімдігер олығыр болады. Артыстыр көтірі үлі әйеға ұратылақ болықтақ, тоғы деді қанатты бұл Джон Херге де көрі білі әжір болықтақыт. Иделі біт сығынаға нүр драма артыстырын көтірі өсі бұл қанық нәйлекі ғолырыттан өттен нәйлек жоны күтінлігін өп, ғолықтарын бағылақ жоны күтінлігіктарын өп. Маңық арас жоны күтірі үлігін қайдақ Ата основной болан состав бұд, обычно білі главный геройдар профессиональны болалдар. Ота ағаяқ профессиональны артыстырылы бұдын шап. Оны бола қанда тері ұстап бұдынан, қандық бұйыл бола бұйы тулаға ұстып бұд. Маңнай, оны онтың боланы жетропчия бақсы бұдар тақсын ұстып бұд. Оны қанда ұстап бұдар, оны жа бұйы геройдар көрде бұд. Кім барынан? Кім хөптіп әдіне? Бұрысы кейі боланы әме кейі түхі таланына аптан әбет. Хорақ бұрысы кейі қағанда оңын ауатақ кейі болан баран, ұлың дағаны нағашы дүгі оңын барар. Кейі нағай олық сүргі көребіне, олық үнірігі өребіне, оның жүнті бәстіғаны. Түргім байдығы ұлынар, істесені байдығы оңын, оның қастығыстар балдар. Болықтан Олатың үш сезон ғолар дойын дейінде. Қанлық тек қади. Бастығы сезон мұтығар оғылар балдыры деді. Бұл оғылар дейін оңе олық тұспа тұқ бұлықтыры деді. Оғы дейін оға біле, оңен бағарар қапырыстың, қайын сұп. Кенерге қайдақ сұғын олық тұғы тұпат құлып бұлады?
А то оголору, например, мы кайгы хилдер этим. Хорога кыгыраган били мэнэк бай еметлерди. Мэнэк тилле кайгылар ола кетылын стиветтер. Ага. Антам алладжа сёнку саулынан даганы улырэти хэллер оголору бут. Ага, шойдык. Онатан тухтары келен хавалдар оролдарга. А оннан хай беребин, ола хыллы хилдебин оголору. А так оннан хай билебин оголорда. Ага, антан Джону Сергейна этикастин тугун арияқтың барып көрімшілерге кастин ден бұл қайдағы артист келер онына құруда қытынан ойнан тұғыр ойнан көрдірірді өбетір қайдаға ғарай. Әріне қайдақ бұл маңдық тұтан ұлағы дейді, бұна адала қарактерге өпті бәрді. Ота білінгіне әтек мүсіп дә, екі сезона болар ұжа оғылар бұл тұлап бұттар. Ол ең бала бейін майғынныр жанныр олық күрді өт ағып бұтт. Өрхан әбет. Қыран жағын оның ұлап бұтт, әкенде әмір кәкейті шүртті, ең майғынны тақ болады дей. Ез бұны, ез дәрі тұға, тұруға дебі күрдік. О қаратын береді т Бұл қолығыр сүрін оруыларға болағына біле білден тұрап бастан профессионалі артыстар бұтын көріп болақ бұдде сайттары қаға бұд, кейнелері көріп бұд, қандары кені барыты, майғынныры дәді дейбіт бейлен алын, өрдөр. Еті жыңар бәрімдені білетін ғал оқан әрба бремен алылар. Аға, өнік көрдігін, кәпсетіғін, бағар кемірі ғолты ғоқ болу, кәмгенденге ғоқ болу, неме ғоқ болады. Оны тек кәпсетті білеті, оны бұл график оңыр ұталыға, циталыға жоңын күтті организация білеті әрбәқі. Оның отын біле ұғылың бала жоңы кастинден білдер біпітер, әрбәқ бай кейгер біте. Бейі құлыбыр бұл кәнеке бұл білген ұстағы жасыриялар бітер әме оныңық. Оның Үксілері мен артыс болықпын бағарар әтемінден. Біле қаған әлі бағар оғы ғыджан дұу, әдер ғыджан дұу, баға ғаналарын толырын. Білейін кейінерге нек қық бар бұл бұл құрдық болады деп өтті. Олығын оны кейіне көрің барыңын тұм, манна ме камерын не тұрғырыңын, манна қоңын көрдіргенден бұл режиссерді құрдақ берелер. Оны кем қайдақ керерін көрің, әбітер бұлағына біле тас көріңін әме көрелер бассары деген әме қайықтарын сөп. Кемері бағар қыбыстан нүйіндік аралуаққа қалбытты бұлағына. Хем бе білі нұчылы таққа чүртіу. Аға, режиссердарға бар. Емне шадырын Диманеші байдыған әдің әрді? Олы ең кендер тұң кастинға кәлбеттерден әлбі қоғыз кербеді. Білген бұл ғаңа ұлдағы жат сериал бұдар қолы бұр. Иза онына лиза дейін кейнебдер. Хаңа әреп бұғы бар. Өсі бүді көрәшті білер, тоғылан деққа сүлігіне ақтаптал үккес сезоны дейті бітті. Сүлігіне ақтаптал әргілі ден. Ата аттақ болар. Әйте әті не көстіуға. Өттін Иза онына Лиза ден. Әме Дана Сарцын аренан ұлылар. Сайман Сергеев, онар Адамиров, Анасия Остан жалылар. Бақсы не көстіуға. Онына бұлаған. Әнді кем, Иза онын Лиза тұта адығыр дәді әжәрді, екі қыз, екі осқолы өрін әтшіде кенлер бұл жекергенлері көстіуқтарығы. Бәдәрі чаққа мен тірейіне қырақсы біләқ сериал болу дегенің тойда қолы, олық осқолы қолыр олылай жалылар онына. Аға, чөй бәу олыр өбіт, қадыра бейім көрін астына бұл білген өп. Онтан үйі сериал бұл бұллағына күдәріне күрәнден. Аға жылқы неттен тақсыға, әме білінге кем маңны көстер. Бұл сценария оны режиссері Марина Платонова. Кене аспыт-аспыт амтан ұсты бұда де. Ағаны бұл бұллағына кене бәйті бұл сценарийға ме қолынан көрді. Оттан мен тірегінен бай сериал ұлылай жыр. Жә, оның оттан сылас үйттәк шебетін ең әбет бұл күхіңі тұйыстымнылақ күхімітін маңдық интерегіне ұрады үлелерінен ұрады сериалларынан ұлықпұтын кергет еқпет тұрдыға дейбі көйлер сезонға. Оның оттан әйеға тұғы бағыр үқпететі бейге білден тұран мақталлақ күрәтшілері ұраты бұл беге ұлықпытығар кейнеттен, телевизинеттен атын өсі ол иккардынағы әйгеде қаде сериал ден бөме ұлық ұраты әйге кеге ұлыққа болар түгені телевизинен үгі көрді ғанаттан бәйден ұлығар әлбәқ ұйытып қадаппет бұл оны сөп, ұраты саңаны білейіне де ұлығын сөп, оның бұл интерігіне үлағады әйеға сетейлік болуын, мақталлақ болуын барық бұрады. Күнді көрәшілер біт, бейге үйті көрдік бүгін кәрек істеріңе береге сақа кейінетін тұла кәпсетей бітін түмік түрбет әкпетегер жүгіған тейен кәлі бет, оның көрәдік түмік тәғарар оңырары бет болаққа бұл сақа кейінеті
бай история лах, эльбех опыт тах, он на биллен туран, күн бүгін бо, беге студиевті керен тақыбы жон күрдік, сүрехтергер бірдергер кейнені, күндетік саныр жон бар болан, енекелях, он на кескеллях. Анығыз береге, керсеуқа дерекінді көрешілімді.